Nōbar kilen eo. Okay. Happy Father's Day ñan Bwettika Advisor Sam. Come, let's celebrate it. Oh, Āinwōt ebar mic eo aṃro ke. Kwōnaaj aujam, ijeḷā ke Bluetooth ṇe lowaan ṃōn e, kwōnaaj roñjake radio lowaan ṃōn. Telephone ṇe. Alin jar. Wow, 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 wow. Kwō boring lowaan ṃōn e ṃōk, kwō Bluetooth im roñjake alin jar ilo. Im roñjake alin kwaḷọk kaṇe ilo. Roñjake kwaḷọk kaṇe ilo online. Ekwe, happy Father's Day ñan kwe, Deacon Irooj Babe. O, jemaroñ leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Juon eo ej bar tōl kōj ilo advisor. Tōl kōj ilo jerbal kein. Ekwe, happy Father's Day ñan kwe, Deacon Chairman Kim Lewis. Jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Deacon in Chairman. Juon eo ej tōl kōj ilo eklejia. Kwōbar bar aujam kappok kein bwij bar ilo ṃōk ṇe bar ḷōṃaro bwe ededeḷọk aṃ kein bwij bar ḷōṃaro. Jemaroñ leḷọk bwijin bwijin kappok. Ej kaṃṃoolol Anij ke Chairman in. Kain eo ejjeḷọk bar kij aō bwij bar, ij bar kōttar. Anij lōñ kij. Ekwe, happy Father's Day ñan kwe, Deacon Vice Chairman Loto Lepurnato. Tikōn Kaiko Kaiko. Enaaj lōñ kōn aṃ style e Kodaikanal. Kein rej Kodaikanal. Ekwe, happy Father's Day to Deacon Treasurer Joseph Pam. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan ri-kōjañjañ in ad ilo eklejia. Happy Father's Day to Secretary Deacon Coleman Kios. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, happy Father's Day to Deacon Naṃwineer Naṃwileer. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan deacon in jemed. Music. Deacon rein rej jab baj lukkuun eṃṃantak ippān rikaki jemed. Ereañ ej okotokotōk kumi. Kein kein. Juon in iien. Kaṃṃoolol Anij kōn baba rein. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin ej jeṃḷọkin program eo an rikaki in, family in an. Happy Father's Day meñe ejako ijin, ak kōmro ej wōnṃaanḷọk wōt im kūri etan, im enaaj itok im rikaki in enaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōkḷọk keipi. Āinwōt juon nejimro deacon ej ṃōttan wōt deacon rein ilo eklejia in. Happy Father's Day to Deacon David Orak. Meñe ejako ijin. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan deacon eo jemed. Deacon David Orak. Ekwe, eñin ej jeṃḷọkin program eo an rikaki. Anij en kōjeraaṃṃan aolep men in letok kein ami. Eḷap unin bwe kōmro lukkuun kwaḷọk aṃro kaṃṃoolol.